Ég heiti Sigurbjörg Jóhannesdóttir og er aðjunkt í upplýsingafræði á Félagsvísindasviði Háskóla Íslands. Og það sem að ég ætla að gera hér er að taka saman misserismati, niðurstöðunum miðmisserismati Háskóla Íslands á námskeiði sem ég er að kenna sem heitir Internetið og upplýsingaleitir og er í upplýsingafræði. Þannig að ég ætla að sýna hérna helsiniðurstöður. Þetta eru einkunnir sem nemendur gáfu námskeiðinu og við sjáum hérna að það eru 25 nemendur af 28 skráðu nemendum. Það eru eitthvað 25 sem eru virki nemendur. Þannig að ég hugsa að það sé svona nánast 100% af þeim nemendum sem eru í námskeiðinu eða sem eru virkir. Þannig að ég er mjög ánægð með þessa þáttöku, væga sagt. Og annað... En það eru nokkru hérna sem að gefa einn og þrjá og fimm og sex og sjö sem eru þetta ekki nógu gott, þannig að hér er einhverju nefndi sem eru jánaðir. En svo eru hérna flestir sem að gefa 8, 9 og 10 sem að er nokkuð gott. Og hérna er ég með bara svona samanburð frá 2018, ég er búin að kenda námskeið frá 2018. Þannig að það svona segir svo sem kannski ekki mikið nema að tölunar eru námskeið, þetta hefur að stækka, eru fleiri nemendur að koma inn, en mér hefur líka að takast að fá fleiri nemendur, fá sérst hærri hlutfallsþáttöku sem að raun að gera það verkum að einhverna kannski fyrir námskeið lækka aðeins. Þetta er meðaltalið, það er kannski meira að marka það heldur en svona einu og eina tölu. En námskeið fékk núna haustið 2023 8,08 sem er sambarlegt við það sem er á félagsfræði mannfræði þjóðfræðideild, það sem er 8,13 og svo sem líka sambarlegt við það sem er á félagsfræði 791 og svo Háskóla Íslands 789 er allt afskaplega svipuð meðaltöl og bara einhver hreinu nemenda, já, allan í minni námskeiðan breytir ansi miklu. Hérna er samanburður meðaltalseinkunnum sko alveg frá 2018 og ég er auðvitað mest spennt hérna fyrir neðsta sem er þetta námskeið. Og þá sjáum við að námskeið fyrsta ára sem ég kendi það var ekki 8,6. Svo lækkaði alveg helling við breytingarna sem ég gerði sem virtist það ekki vera góðar, svo ég reyndi að taka það tilbaka eða gera eitthvað annað, því ég breyti alltaf námskeiðinu og reyna að hlusta á nemendur. Og þá fór það upp í 8,88, þannig að hérna er verið störa mest ánægðin, þannig að ég þarf þetta aðeins að fara tilbaka og skoða hvað ég var að gera þarna, því að námsefnið sem slíkt er einhver þróun, einhver breyting, en svona heildar uppbygging er svo sem alveg svipuð. Og síðan 7,88, 7,82 og núna nærða yfir 8. Sem er raun að jáku, þetta er aðeins hærri einhvern en er síðustu tvö ár og hærri hlutastáttaka líka. Og ég ætla að taka mig núna hérna út, bara þannig að við sjáum þennan texta. Að ég tók svona greindi, það er svolítið mikið opnusörum í misserismatinu og ég reyndi að greina það og niður í flokka og allar setningarnir hérna sem eru undir, hvað eru hérna sér að koma að bæta, eru beina tilvísanir í það sem nefndi skrifuði. Ég breyti þeim ekkert og ég reyndi bara hreinlega að hafa allt sem átti við. Það var ekkert að reyna að þjappa saman að segja hvað margir sögðu hvað. Þetta er ekki það mikið að hvað hefur reknast vel. Námskeið er vel sett upp, það er vel skipulagt, það er skemmtileg uppsetning á náminu, skemmtilegt og gagnlegt fyrirkomulag, mjög vel farið í saumana í efni hverja viku. Þannig að það eru fimm nemendur sem hafa skrifað eitthvað það sem hefur reknast vel og tveir sem fjallum koma að bæta. Finnst mikið að fyrstu vikunum vera mjög almennt efni sem flesti vita, það er þá eitthvað sem ég þarf að skoða og spyrja hinn að nemendunar hvort það rétt sé og hvort það sé ástæða til að breyta því. Og rosalega mikið efni út allt á Canvas, það eru gott að fá kennslu á til eitthvað þannig þar sem fara yfir verkefnin á einum stað. Þetta finnst mér eiginlega bara vera svolítið áhugavert vegna þess að námskeiðið er með kennsluáætlun undir tengli sem heitir kennsluáætlun og nemendur hafa líka aðgang að stuttri kennsluáætlun. Ég ætla að koma hérna með námskeiðið og aðeins að sýna því hérna er kennsluáætlunin
Þannig að hún er eiginlega bara mjög skýrt afmörkuð og það er líka að tala þarna um að hvað eru gott að fá kennslu á þannig eitthvað þannig að sem farið við verkefni á einum stað. Hérna er út, ekki stríða mér, tölva. Hérna er námsmatið. Og við sjáum að hérna er allt námsmatið, þetta er auðvitað svolítið mikið af námsmatið, það er símat og mikið í gangi. Námsmatið 1, 2, 3 og 4 og svo svona eitthvað auka. Þetta er allt hér og meira sér tenglar á það sem er undir verkefni. Og raunar ef fyrir undir verkefni að þá eru auðvitað námskeiðin þar líka, eða sérst verkefnin. Og þannig að það er alltaf einu stað og svo hérna undir tímaáætlun þá er líka mjög skýrt að hvað á að skila hverju og hvenar, hvað er í hverju viku og svo er hérna verkefnaskil, hvaða dag á að skila, er alltaf á miðvikudögum og hverju á nákvæmlega að skila. Þannig að þetta er líka á einum stað myndi ég halda og tenglar á verkefnin líka. Þannig að getur fengið lýsingar. Og meiri sé að hérna, ég fer hérna á forsíðuna, þá geta nemendur náð sér hérna í stutta útgáfa kennsluáætluninni sem eru minni mig 3 blaðsíður. Jú, þetta er hérna, það er ekki dánundæg. Sjáði, annað þá er hérna bara námskeiðslýsing, hérna eru námsmatið og námskipulagið. Það eina og ég hef, þetta er sem sagt þriðja útgáfan sem ég seti inn á kennsluáætluninni. Eina af því að ég gerði breytingar á umræðan, hefur verið að lengja í tímanum sem nemendur hafa til að svara umræðum, en við erum með svona mjög stóran námsþátt í umræðum sem eru virkar umræður, þannig að ef ég álít það að nefndi þurfum meiri tíma þá sest, hef ég verið að uppfælda. En allavega þannig að ég er ekki sammála því og líka rosalega mikið efni út um allt á kannar, skoðum það aðeins, því að þannig að ef ég fer hérna í nefnda sín, þá einfaldast það nú svolítið mikið, að hérna eru umræðanar, hérna sér maður allar umræðar sem eru í gangi. Við höfum sjáum alla Zoom-fundi og nú sjáum við til dæmis þar eftir 2 Zoom-fundir. Við sjáum hérna allar umræður, já. Það eru bæði þessast umræður til námsmats og það er mjög skýrt hvaða umræður eru til námsmats og hvaða umræður eru ekki til námsmats. Og við hérna sjáum líka öll verkefnin. Þannig að, og við getum bæði skoðað eftir að sína eftir degi og tegund, þannig að við getum séð hérna bara næstu skil og ég er þetta síni nefnda sín, þannig að ég er þessi sín nefndi sem hefur ekki skilað verkefnum, þannig að ég er ekki alveg að fá rétt upp hérna og svo erum við með hérna, já ég finn þetta námsefni, þá eru þetta allt kennslefni þar og ef ég dreg þetta saman, bara svona þess að sína. Það efni er nú, ég allavega, ég veit ekki hvernig er hægt að gera þetta öðruvísi en að vera með þetta, nota þessa tengla, hérna einhver einasta vika og það er farið í eins og núna, að sjá, það er að tökum bara einhverja viku hérna, til dæmis hérna bara opin og ekki aðgangur og þá sjáum við hérna er upplýsingar opin afgang, það er yfirleitt við einhverja einustu viku, hvað að gera. Þessu vítjó er það hjá mér. Það sem að ég fer yfir vikuna, hérna, það er 20 myndum og hæfni viðmiðið, hvað á að gera, hvernig vika skiptist upp og svo svona vikan í stuttumáli og hérna þessari vika voru svona viðburðir sem að nefndu voru kvartir til að mæta og svo er svona minnislisti vikuna hér, hvað er verið að spjalla um í umræðum, við erum með svona vinnutímaskráningu. Og svo hvað á skila hérna með 2058, hvað loka fyrir og hverja á skila. Þannig að, og síðan hann að, ef við fyrir aftur bara hendur námsefni, að þá eru þetta námsefni
frekar skipulega sett upp með sem sagt svona tölum. Vika 10 þá var þetta hérna yfirlit yfir opinn aðgang sem er hluti 1 og hérna erum við með hana rauntíma bara aðganga sem er bara tenglar á þá upplýsingar og svo hérna aukaefni. Nú ætla ég nemenda sín, þannig að og forsíðan er líka svona kemur nokkuð mikið stefni fyrir þar að hérna eru flýti skipanir á kennsluáætlunina vinnustundinnar þetta er spjalla samskipti, hérna er allar umræðanar okkar, þetta er rauntíma viðveran, hver er kennari og svo flýti leiðir og já, þannig að þannig að ég er, og það er meiri sem ég kemur líka fram hérna ef ég fyrir hérna flýti skipunina vinnustundir, maður sjá að þá kemur líka fram tímafjöldi hvað eins og hérna hvað er gert ráð fyrir þessi eitt miklum tíma í hvert verkefni. En hérna skulum halda áfram að fara yfir. Ég ætla hann að geta bara hreinlega ekki verið sammála þetta er mikið efni í kannas og það er mikið að skilum, þetta er mikið símat og það er svona gert ráð fyrir mikilli virkni. Eina leiðin eiginlega til að einfalda kannas er bara að, já, vera kannski með eina glæru í viku og eina upptöku. En heyrðu, tölum við verið raundina, hvað hefur hefnast vel? Það er tveir sem tala tímanir sjálfur sem að ég bara gerir ráð fyrir. Ég veit ekki hvort það séu netfundinir eða eitthvað annað, ég gerir ráð fyrir því. Og flott að regla Zoom-fundi, þannig að það er tveir ánægð með það. Og svo kom að bæta, ég held að vera mjög gott að hittast í raunami, allavega einu sinni upp af námskeiðs og gefa nefndanir kost á tengjast betur sem myndi vonandi skila sér í virkari umræðu. Ég er alveg sammála þessu, en samkvæmt netkönnun sem ég annað, var með í byrjun námskeiðs, þá þarna voru ekki margir nemendur sem að þarna sögðust vilja gera þetta, eða sögðust vilja mæta á stað í staðlótu. Að sjá, kannski finna það hérna, kannski bara opna hreinlega þá skýrslu líka. Hún er hér. Niðurstöður hérna, netkönnun, sjáum hvað það eru margir. Að sjá. Og þetta er svo að þetta svona hvað sem 13 12, 13 hérna voru það voru 7 sem segði myndum mæta og 29% sem sagt 8% sem segði myndum mæta 7 manns, 29% 11 sem myndi ekki mæta og 53% sem myndi kannski mæta. Ok. Þannig að það eru kannski meira en ég hélt. Þannig að það er alveg tilefni þá til þess að hugsa um það að vera með staðlótu. Og nú er ég hérna með aðtöksundum samt í kannasungurðu, hvað er hérna stvél. Það er þrýr sem tala um það. Skemmtilegt efni og góð uppsetning á námskeiði kannas. Elska hvernig efnið sett upp, mjög skýrt að saman hvernig námsefnislupi leiðir mann í gegnum allt virkilega vel skipulagt og vel uppsett og kannast. Og næsti og allir fleiri sem eru með einhverja hugmyndir koma að bæta, það eru 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, það er svolítið mikið. Námskeiðsur verður í kannast en okkur flókin, eiginlega eins og heilu þessi að tók nokkuðan á yfirsýn yfir hvar allt er að finna, alltaf mikið af efni, flókin uppsetning, það er mikið efni auðvelt að vera ringlegur en mjög skipulagt að kenna samt sem áður. Betra skipulag, frekar ruglislegt að það kannasungurri, skipulag kannas og rugland og margir stæðir í sama efni þarf ekki að vera svona flókið, mikið að tengla í efni sem oft með ruglislegt. Mjög stundum erfitt að nota námskeið sem til að finna upplýsingar en þetta er allt að koma. Sumti full flóki sett upp á kannast stundum er ég sem að basli með að finna eitthvað sem ég leitað. Fyrstu fann sem er erfitt að leita í verkefnilistanum því námsmætti margs konar nú er búið að flokka betur og auðvitað svo uppröðun. Ég hef ekki breytt neinu en ég held að nemandinn hafi lært bara betur á kannast og fatta það hvernig hann geti farið á milli að skoða því dagsetningu eða tegund. Lítinn af upplýsingarna sem fylgja verkefnanna er svo víða að finna á kannas að maður verður hálf stressar, verður ekki með alltaf að hætta að missa einhverju. Þetta skil ég ekki alveg því alla lýsingarnir í verkefnanum er inn í verkefnaskilahólfunum.
En allavega, tilkynningar koma bæta, fannst það tímblur að fá alltaf mikið á póstum upplýsingum. Mest ég alltaf að senda á lítið. Upplýsingaflæði er gloppótt en alltaf flókið og mörgum mismunandi svæðum. Ég sendi alltaf tilkynningu í byrjun vikunar og stundum aukala í vikunni og pluss að ég reynu þetta að hafa mikið af upplýsingum sem tilhæra hverju fyrir sig, en kannski er bara hreinlega á mikið efni. Allavega, námsefni ykkar er hennast vel. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, það er 8 hennar sem tala um það. Námsefni fjölbreytt, góð blanda af fræðum og praktik, mikið af viðandi efni, fyrirlestrar, mikið efni sem er fínt, mjög gott og fróðleik um leitur og hvernig á að leita. Námsefni er áhugavert og spennandi, mjög vel farið í sauman í efni hverja viku, skemmtilegt námsefni, skemmtilegt efni, gamla fá að skoða gerðurbrindina þó hún sé ný. Gamla á YouTube myndbönd og önnu myndböndi, blanda lesinni persónulega, finnst mér þægild að stundum vera endurtaka upplýsingar um mismunandi myndböndum, þá festist það betri minninu. Og þetta er framhald, já, það er margi sem tjá sig um námsefni þessalega, mikill á í vakina gerðurbrindi hjónum og mögulegum hennar til framtíðar. Góð innsýn gefin í efni námskeiðsins og fjölbreytt efni til að lesa, horfa og gera námskeið skemmtilega. Áhugaverð viðfangsefni með skírskotun til nýjustu þróunar í tækni og samfélagi, auk þess að það er farið vel í forsöguna til að skýra viðfangsefni betur. Þá meina ég til dæmis að fjalla sem myndindi frá upphæði þessi ARPANETinu og síðan byggt ofan á námsefni skýrt frá sett á kannas í línulega skipulegu formi. Huga það að vera hversu langa tíma þarf að komast yfir efni og nefndum er gert grein fyrir hvað tilgangi efni er lagt fyrir á námskeiðinu. Kennsla, skemmtilega kennsla fyrir. Og koma að bæta myndu vilja svo meira eiginlegri kennslur og kennanum í slíkt en bara í formi stuttra kynninga var meira því upphafi námskeiðs. Meira af beinum fyrirlestrum frá mér og öðrum kennurum. Námsmat, hvað hefur efnast vel? Frábært að geta valið hvort maður vilja vinna einstaklingsverkefni eða par- og hópverkefni. Það er ekki áherslu á utanbókar, lagt á fyrir próf. Góð verkefni, verkefni að vinna áhuga, verkefni að öðruvísi verkefni, virkilega skemmtilegt hópverkefni sem við gerum með daginn og gaman að fótaka virka þátt í verkefnum hinna með að meta jafnáðum gegnum feedbackflúts. Og hvað maður bæta sem til námsmatið, ég er með að skilja hvað verkefni að skila, smá upplýsing á reyði því, mjög einkennlegt með töflunni og líka kalender í námskeiðinu. Nei, ekki alveg að sniðast að hafa hópverkefni svona stemmi námskeiðinu þegar fólk getur enn sagt sig úr námskeiðinu, það er svolítið til í því. Það var gert svona til að láta fólk kynnast. Finnst þetta mjög sérstakt að í hópverkefni sem gildi 20% þá er nám sem þetta ekki var að kennara, heldur 80% samnefndum og 20% sem að maður gefur sjálfur umsögn. Umræðið er námsmast, hvað hefur hennast vel, umræðina kannast verið mjög áhugaverð og hvetjandi, áhugaverð umræðir, skemmtilegar umræðiþræðir, koma alveg skemmtilega umræðir en umræðiþræðir sem er jákvætt. Koma að bæta í samt umræðunar, kannast er ekki gott umræðikerfi, umræðivettingurinn kannast er hræðilegu dreigðu því miður aðeins voru upplifun í umræðiverkunum. Umræðina fylg að ég heldur betur í kröfunar námskeiðanum í vor þar sem maður þurft að svara líka einu til tveimur innlegging, hvort held ég meira umræðu, sínast að hún sem fólk svolítið bara að skrifa sín eigin. Lítið sem ekkert hópumræðikerfi kannast er ekkert sérstaklega gott. Vantar skýrar viðmið mat, örlítið skýrar viðmið mat á umræðum, skilt samt að vera sér að prófa hann í aðferð. Fyrir að mat umræð örlítið námskeið sem svakalega flókin og finnst ekki frábært að einhvernig með þessu einstakling og framlega þeir eftir röð. Fjarnemandinn, hvað er hans til? Nemendur hafa mikla möguleika á að hagræða námið eins og þeir vilja og það er mikið sveigjanleiki bóðið sem henda fjarnemendum í vel. Mér stil er að mikið þessu námskeiði maður fær frelsi til að grúska og læra á eigin fjórsundum. Kennari, frábær kennari. Kennarinn áhuga sem efni og hvetjandi, mjög góðu kennari, hvetjandi, gott að leita til hennar þau verkefni sem hann lokið hafa verið áhugaverð. Í leitaverkefni og kynningar á því hvernig við getum notað gerðurgrindur bæði áhuga og praktísk. Kennarinn áhuga sem ábendinga nefndum uppsegningu námskeiðsins, kennar vil greinlega nefndu græði sem mista námskeiðinu. Og námskeiðið, hvað er efnast vel? Áhugavert, fjölbreytt í takt við tímann ekki okkur færa og takast á því námsveitni beint, vel skipulagt mikið við hann efni, áhugaverðar umræðar, flott á að regla á Zoom-fundi, ekki áherslu á utanbókarlærdóm, góð stemming og frábær kennari, mjög stílar að mikið þessi námskeiði, maður fær frelsi til að grúska og læra á eigin forsendum, verkefna að vinna fyrirlestur án tímannir, góða leiðbeiningar flest sem viðkemur námskeiði, gott að fá leiðbeiningar með vídeo og talleiðbeiningum. Námskeiði skemmtilegt og vel upp sett, fínt fag og skemmtilegu setning á náminu, skemmtilegt og gagnlegt fyrirkomulega góð verkefni og skemmtileg umræðræðir. Mjög skemmtilegt og áhugavert námskeið hinga til. Ánægilegt að finna fyrir vilja að kennara til endurskoða ýmislegt að nefndum finnst það eitthvað vant upp á, kennan líka áhuga sem ábendinga nefndum uppsetningu námskeiðsins og vil greinlega nefndu greiði sem mest á námskeiðinu. Hlakka til alltaf áfram að læra í námskeiðinu. Já, þannig að hann að þetta var upplýsingar um niðurstöður með misserismatinu og takk fyrir að nefndir að
verið svona duglega að svara og hjálpa mér við að vita hvað ég er réttileg og hvað ég get bætt.